Konferentsiyamızğa buyur sözüni söylemek içün men fakultetimizniñ sayğılı dekanı Emine oca Suleyman, Emine oca Ganiyevağa söz berem. Emine oca, buyurıñız, selâmlav sözü içün. Sayğılı konferentsiya iştirakçileri, sayğılı ocalar, talebelerimiz! Aslında programma boyunca böyle bir sözni añığanıma köre rektorımız ve prezidentimiz aytmaq kerek edi, amma olarnıñ yoqluğı sebebinden ğaliba maña söz berdiler. Ne de olsa, konferentsiya iştirakçilerini hayırlayım ve böyle bir konferentsiya devamında salmaqlı çıqışlar, yahşı bir fikirler, yahşı bir neticeler olmasını tileyim. Hayırlı olsun. Çoq sağ oluñız. Asan Çergeyevniñ edebiy kişiligi, insaniy kişiligi aqqında bugün bu plenar oturımımızda bir qaç ocamız söz alacaq ve men birinci sözni bizim professorımız, filologiya ilimler doktorı İsmail oca Kerimovge sözni berem. Buyurıñız. Mikrofon, bilmeyim, şimdi men baqayım. Men qolumda eki doklad bar, birisi rusça, birisi qırımtatarca. Men ekisini de qoşayım istedim. Asan Çerkeyevniñ icadınen pek çoq vaqıt oğraştım bir zamanda ve ta Taşkentten başlap, yani 30 sene evel biz anda onı icadını keçkende, tabiiy ki, öyle materiallar yoq edi, bugünde olğan materiallar, bugünde mında arhivde yatqan onıñ, demek, delaları, mahkeme delaları ve biografiyası da şingen edi. Yani tam aytılacaq kibi pek az malümat bar edi, amma şükür Alla bu yerge kelgen soñ pek çoq, pek güzel materiallar peyda olundı ve şükür Alla doğmuşları da sağ-selâmet, bugün de mına yanımızda Asan Çergeyev, onıñ doğmuş torunı, onıñ qolunda da bayağı şeyler saqlanğan, onıñ içün Asan Çergeyevni bugün biz başqa türlü keçemiz. Asan Çergeyev qırımtatarlar yazıcılar arasından, inqilâptan evel olğan yazıcılar arasından yekâne bir adam ki, hangisi özüniñ eseri içün türmege tüşti. Öyle bir adam başqa men bilmeyim. Ayvazovlar taqip etile edi, başqa adamlar taqip etile edi, yani, amma türmege tüşmek, em de eser içün, birinci Asan Çergeyev edi. O qadar ince bir şair, o qadar ince bir insan, o qadar ortalıqnı duyğan, milletni qasevet etken adam ki, dayanmadı bu ketişatqa, o zamannıñ ketişatına. Revolütsiya başladı 1905 senesi, bilesiz, ve soñra devam etti. Soñra bu revolütsiyanı bastırmaq içün Stolıpinskaya reaktsiya çıqtı 1909 senesi. Bu adam tamam şu vaqıtte, şu reaktsiya çıqqan vaqıtte bir çoq mollalarnı, imamlarnı evlerini tintken vaqıtte, Qorqmadanmı, yoqsa böyle bir acemiliktenmi, tamam şu arada Canköyge barıp, Apkin adlı tipografqa özüniñ Eşit mevta ne sevliyor degen eserini bere ve onı 500 ekzemplâr neşir ete. Filologlar içün ayrıca aytmaq isteyim, Eşit mevta ne sevliyur degen eser, Onıñ tarafından kirilce yazılıp, kirilce maşinkada toplanğan alda ketirilgen edi Canköyge. Siz köz ögüne ketiriñiz. Men onı ayrıca aytmaq isteyim. Mına, meselâ, Nikolas Vitsen 1660, 70 seneleri qırımtatarca söz toplağan vaqıtte ne qadar küçlü bir intellektual adam olsa da, qırımtatarca sözlerini latin ariflerinen yazğanda bir çoq problemalar edi. Çünki onı qulağı böyle bir adaptirlengen degil ve onıñ içün ister-istemez Pek çoq yañlışlar ola böyle vaqıtte. Asan Çergeyev nasıl etip bu adam öz başına, o vaqıtte bir türlü traditsiya da yoq kirilce yazmaq, o vaqıtte yalıñız, eger haberiñiz olsa, Osman Zaatovnıñ luğatı çıqqan edi kiril ariflerinen, yani rusça-qırımtatarca luğat. Amma başqa böyle tecribe yoq edi. Onıñ içün onı ayrıca men qayd etmek isteyim, bu adam bu şeyni soñ derece ince şekilde yapıp bergen. Şimdi baqıñız, 500 ekzemplâr çıqtı, Eşit mevta ne sevliyor. Ve Asan Çerkeyev öyle sade adam degil ki, onı eser etip çıqarmaq ve qolda tutmaq. O aqiqiy küçlü bir Proklamatsiya, listovka, men sizge onı bir qaç satırını oqup bereyim. Süjeti, süjeti pek meraqlı. O süjet da adamın aqılına kelmek kerek, böyle süjet. Bir dane adam, o adamnıñ adı Ümer oca. Ve tekstten belli olmasa da, amma 1920-nci seneler Asan Çergeyev sağ olğan vaqıtte onnen qonuşa-qonuşa Abdureim Altanlı, başqaları yazğan vaqıtte bu eser aqqında, olar da özüniñ maqalelerine qoşa. Ümer oca hanlıq zamanında kömüldi. Yani daa başqa 1783 senesi degil edi. Hanlıq zamanında kömülgeni içün yüz yıl yattımı, 150 yıl yattımı, o belli degil, amma bir maalde qararnen yüz yıldan soñ uyana. Uyana, mezardan çıqa, bu eski çürügen özüniñ urbalarını kiye, kefinini çetke taşlay, Ve Qırımnı başlay dolaşmağa. Olân başlay amma, Qırımnı tanımay, tanımay Qırımnı. Yıqıldı köyler, yurt kesildi, mezarlıqlar yoq oldı, onların taşlarından ele bina qoyuldı. Dedim, aman, sen bilesiñ, bu nasıl bir memleket? Menim bilgen Qırım olsa, savğan eken bereket. Yani o qadar deñişken Qırım, tili qalmağan, eşyası qalmağan, bir çoq şeyleri qalmağan ve adam baqa bularnıñ, demek, qıstırma ştanlar kiye, qısqa qırqtırma başnen yüre, bilmem bir şeynen yüre, o qadar yazıqsına, o qadar canı ağıra ki, ve dey, olân, buların milletinden, tsivilizatsiyadan bir şey qalmağan. Eger de dinleri de deñişse, aslı da kimse duymacaq, o derecege kelgenler. Düştüm duman qapqanına, Qaldım sandım qabaatke. Quvdılar meni, dediler, Poşol tatarskiy lopatke. Halımıznı hem baqıñız, Üst-başımız yalanğaç, Çekişemiz dünya içinde, Eki kün yürsek, bir kün aç. Ey, qonaqbay, sevle bana, bu mırzalar nerede? Yani bizim evelden qorçalağan adamlar, zenginler, milletin vekilleri qayda? Dünya içinde gezelermi evelkiday kene de? Az yerlerde temel tigip, mırzanıñ qaldı üç-dördü, biri orda, biri qırda, bilemiz vetan hem curtu. Gitti itibar, saldı devran, olar da gitti dünyadan, tek bizden farqı budur, babası kinâz ya dvorân. Köresizmi, nasıl ince şekilde yanaşa. Yani çar ükümeti halqın içinden belli bir adamlarnı saylap, olarğa unvanlar berip, olarnı özüne yaqınlaştıra, qalğan halqnı ise ekspluatatsiyağa oğrata, topraqlarını ala ve ilâhre, ilâhre, ilâhre. Yani bu eser yazılğan soñ, tamam siz bilesiz, o vaqıtte Türkiyede Yaş tatar, Yaş tatarlar degen partiya, Mında bir-eki gizli partiyalar, Bağçasarayda çeşit türlü qavelerde inqilâp tesirinen, rus inqilâbı tesirinen olar da bu inqilâpqa qoşulıp, çarnı yıqmaq içün areket eteler. Meselâ, Ayvazovlar çıqara Vetan Hadımı gazetasını, bilesiz, 1906 ve 1908 arasında çıqtı, men sayğanıma köre, 700 nomer qararınen bugün de yalıñız doquz nomeri qaldı. Bu gazetni ahır-soñu qapattılar. Neden qapattılar? Asan Sabrayev Ayvazov özü aytqanı kibi, o qadar biz çarnı kritika ete edik ki, atta böyle sözler qullandıq, Çarnıñ başında tacından ğayrı başqa şey yoq dep yazğanlar qaç kere gazetlerge, ahır-soñu bunı jandarmalar çevirtip tutıp bularnı demek büs-bütün qapattılar 1908 senesi baarde. Ve Asan Çergeyevni da başladılar qıdırmağa. 1909 senesi bu kitap çıqa küzde. Onıñ başlaylar qıdırma 1911 senesi. Neçün degende, bu kirilce yazılğan şeylerden olar qıdırmay bir şey. Olar qıdıra arapça yazılğan yazılardan. Amma ahırı soñu, ahırı soñu Bağçasaray politsiyası bu şeyni tapa. Onı bir keretin bereler Çevirmege, rusçağa, bir adamğa degil, bir qaç adamlarğa bereler çevirmege, çünki çar ükümeti öyle bir ükümet ki, özüniñ eñ yaqın adamına da inanmay. Onıñ içün onıñ yanında daa başqaları da olsun da, çevirsin da, men oquğanda olarnı, demek, ferqına barırım, yañlış olmasın diye. Ve Hasabov adlı bir oca, Asan Çergeyevniñ ocası, çevire ve o çevirme bu yerde qayd etile. Şimdi, elbette, o çevirgen soñ anda büs-bütün ayta ki, bu çarğa qarşı, ükümetke qarşı bir listovka olaraq. Şimdi Asan Çergeyevni endi ve Apkinni, yani tipografiyadan çıqarğan adamnı, ekisin taqip etmege başladılar, amma olar tapamaylar, nasıl bir statyanen, nasıl bir zakonnen bularnı tutıp qapacaqlar. Öyle zakon, öyle statya yoq. Soñra tüşünip tapalar. Bu kitap çıqmazdan evel ve çıqqan soñ tsenzorğa berilmedi. Tsenzorğa berilmegeni içün olarnı başlaylar, demek, taqip etmege ve ahırı soñu Asan Çergeyevni türmege qapaylar. 1913 senesi, o, qaçıncı ayda bizge belli degil, amma doquz aydan soñ türmeden çıqa. Em de neçün çıqa, siz eger de aqlıñızda olsa, 1913 senesi Romanovlarnıñ 300 yıllığı munasebetinen amnistiya ola ve o amnistiyada Çergeyev çıqa. Çıqa amma, adam şiir yazamay. Onı ne qadar men qıdırdım, mına, Taqdir degen şiiri, başqa Ömür çıraq ve başqaları, olar 1913-ten başlap yirmi dörtkece degil, 1913-ten yirmi dörtkece bir şiiri yoq onıñ. Yani adam yıllar devamında özüne kelamay. Yalıñız bir eserçigi çıqa, o da tercime eserçigi, Müftizadeniñ kitabını qırımtatarcağa çevire, 1913 senesi çevire ve on dört senesi neşir ete. Aytacağım, Çergeyev çar zamanında böyle bir qarsambalardan keçe. Şimdi köz ögüne ketiriñiz, sovetlerniñ ükümeti kele, bu adam, demek, pek güzel qarşılay sovetler ükümetiniñ ükümetini, 1924 senesi acayip bir şiir yaza ocalarğa ve olarğa, demek, vasiyet bere, nasihat bere, böyle yapsaq, daa güzel olur, mekteplerge toluşsaq, balaçıqlarımıznı. Çoqça davet etsek, milletni östürirmiz. Böyle nasihatlar yapa. Soñra yirminci seneleri balaçıqlar içün üç-dört kitapçıq çıqara, masal şeklinde tılsımlı neler kitapçıqlar çıqara. Amma 1931 senesi endi sovetler ükümeti tarafından kene qapala. Oylanıp kene qapala, ve adam şaşmalay, çar zamanında men qabaatım böyle, sovetler zamanında qabaatım böyle, milletçi, bilmem daa bir şeyler, bir şeyler. Beş yılğa qapaylar adamnı, beş yıl türmeden türmege, bir kontinentten ekinci kontinentke keçe, Tayyip oca, eger qazançıqnı kösterseñ, men onı türmede taşığan qazançığı saqlanıp qaldı, Asan Çergeyevge ayrıca teşekkürler bu qazançıqnı saqlap qalğanı içün. Şimdi baqıñız, adam geceli-kündüzni bu qazançıq, alümin qazançığı onıñ yanında, bunıñ içinden aşay, bunıñ içinden suv içe, bunı kimsege bermey, bu onıñ eşyası, qazançıq. Aqlına ne kele, nasıl kele men bilmeyim, bütün qazançıq bir entsiklopediya. Onı bir tarafın mına men fotosını çıqardım, amma eger de siz bütün tarafın baqsañız, qaysı lagerde, qaysı künü, qaysı yılı yattı lagerde ve bütünni yazıp alğan. Ve acayip bir şey, bu qazançıq içinde, üstünde yinenenmi, Biznenmi, pıçaq ucunenmi? Biznen er alda, biznen olsa kerek, Tüne Nariman ocalarnen laqırdı etkende bu şey çıqtı. Başta qarandaşnen yazıp, soñ biznen teşikler yapıp, şiir yaza. Baqıñız, ne dayı şiir! Ulân! Şiirniñ adı Aqay. Men aqlıma kele, bu şiir öyle bir Aqay dep ne içün adlandırıla? Çünki bu qazançıq başqa birevlerniñ qoluna tüşse bir zamanları, bunı qırımtatar tatarı yazdı degen manada. Çünki, çünki aqay sözü çoqusı qırımtatarlarında bar. Qazançıq. Men onı bir künde oqumadım. Çünki onı temizley-temizley canım çıqtı. Soñ kene de temizlep olamadım. Soñ yineni alıp, yinenen yañıdan onı bütün noqtaçıqlarını açıp başladım. Soñra az buçuq tekst çıqqan soñ başladıq oqumağa. Qartayğanda men ğarip, yañğız qaldım, Şu ecelsiz ölümi boynuma saldım. Ah desem, ah der kimsem yoq, Ölsem cılar, açıq qalğan közümni kimler cumar? Qavuşmağan dünyadan ah dep keter, Sıratlarda ötelgen ölümden beter. Nasıl bir göñül bar edi adamda bu satırlarnı yazğanda? Bu dünyada yarıq barmı aslıda? Ya Sırat köpründen keçkenden beter, yani o vaqıtte bilesiz, Sırat köpründen keçkende ya cennemge, ya cennetke tüşecek, yani pek böyle bir ne vaziyet. Onıñ içün bu qazançıqta bu şiir qaldı. Başqa yerde yoq, başqa yerde bu şiir yoq. Ve daa bir qaç söz aytayım, soñ neticelecem. Tesaddufen bu qazançıq saqlanıp qaldı qorantasında. Tesaddufen İsmail oca 91 senesi Leningradda Rjevka adlı dağ içinde olğan kütüphane samosvalnen tökken, tökülgen, sepilgen, tüşürilgen edebiyatnı qarıştırğanda tesaddufen bir papka qoluma tüşe ve onı açıp baqsam, içinde dört nomer Vetan Qadımı. Ve şu dört nomer içinde Asan Çergeyev, bir, bir nomerde Asan Çergeyevniñ Közyaşqan çeşmesi. O qadar acayip şiir ki, baqıñız, tesadüf, tesadüf, tesadüf olmasaydı ne olacaq edi? Bir qaç satır oquyım ve soñra neticelecem. Közyaşqan çeşmesi. Közyaşqan çeşmesi. Anda dialog kete, dialog. Yani adam közyaşqan çeşmesine baqıp sual bere ve o çeşme cevap bere. Sual. İşitip çoq namıñ çeşme, Keldim yoqla, yoqlay, halıñ nice? Cümle yuqlay, dök derdiñni, Kimse duymaz qara gece. Aqar suyuñ köz yaş kibi, Söylenip tamçılar ire. Bilmem halıñ, bilmem qalbiñ, Ağlaysıñ sen maña köre. Göñlüñ qırıq, başıñ töben, Canıñ teprene qafeste, Havf qalbiñe hiç kelmesin, Söyle, başıñ olsa este. Söyle, çeşme, han yapısı, Nedendir söyle elemiñ, Afu eyle, gidiyim ben, Hırsa göñlüñ bu keldigim. Çeşme cevap bere. Men aqarım han kününden, Diñle, qardaş, dedi çeşme, Halım fena, ağlayım hep, Unutılam dosta, eşe. Çoq dostlardan ben tek qaldım, Suvdı artıq benden devran. Kelen adam keçer külüp, Qaldım halqqa olıp seyran. Eşit, dalda öte bülbül, Can ğarq, viran harem içi, Baqıp buna hiç tüzelmem, Unutılmaz zevqlar keçti. Evel zaman çeşit sesler Çuvuldardı bu evlerde, Şimdi yalnız quşçuqlar Suv içeler bu kemerde. İlle tañda tasıqacan Uyanmaz hiç ğarip harem, Olur sabah, oqur ezan, Camiye girir hep alem. Boş, hiç bir yerden ses çıqmaz, Ağlarım yaş tamlar yere. Talap haqqa bekliyurım, Canlanır dep dostlarına. Yani bu şiir basılmazdan evel Asan Sabri Ayvazov bizim fakultette oquğan talebeler ve ocalar içün ayrıca harika bir qoşma yapa. Bu şiir basılmazdan evel Asan Sabri Ayvazov edebiyatşınaslıq aqqında, edebiyat aqqında güzel bir kiriş söz yaza. Ondan evel böyle bir edebiyatnen bağlı, edebiyatqa qıymet kesilgen, böyle bir analiz etilgen bar edimi yazı, onı baqmaq kerek. Belkim bardır, amma pek siyrek. Ve daa ne dey Asan Sabri Ayvazov, bir qaç nomer evel dey, Üsein Şamil Toqtarğazınıñ şiirlerini bastıq, oña büyük tenqit keldi, dey Ümer Samiden. Amma nasıl tenqit, nasıl şiirler basıldı, belli degil. Asan Sabri Asan Sergeyevniñ şiiri, demek, basıldı. Şimdi baqıñız, adam türmeden çıqa. Türmeden çıqa, Qırımğa qayta, tabiiy ki, endi iş yoq, ocalıq yoq, bir şey yoq, adam, onı Asan soñda güzelce aytır, fotograf ola, kemane çala, çeşit türlü eşyalar yapıp yüre, yani qolu usta. Ahır soñu 44 senesi bütün milletnen beraber Qırımdan köçürile, ta Sibiryağa, onıñ vagonları, o ketken vagonlar Sibiryağa, Staraya Lâlâ degen köyge tüşe ve soñra eki yıl o yerde, tabiiy ki, dağ kesip, çekişip, bu yaşta adam mektüpleşe, mektüpleşe, oğlu Aydernen mektüpleşe, onıñ mektübini de saqlay, aytırsız ayrıca. Aytacağım, qaytmaq içün doğmuşları yanına ruhset ala ve Otura trenge, Tovarnâkqa kiteler. Çelâbinsk degen yerde Tovarnâk toqtatıla, o yerde tif hastalığı dağınıq ve şimdi keçeler, neden keçeler? İşleyler olarnıñ ilâcınen, ne deyler oña? Dezinfektsiya. Dezinfektsiya keçeler, maşallah, Dezinfektsiya keçkende suvuq suvnen onı suvlaylar, dezinfektsiya yapalar, adam suvuqlana. Öyle bir suvuqlana ki, on üç kün yol yürgen soñ ayaqqa turamay. Andijanğa kelgen vaqıtte endi ayaq üstünde turamay, onı demek nosilkanen beraber alıp kiteler bolnitsağa, o bolnitsada da adam rahmetli ola. Şimdi rahmetli ola, pek acınıqlı şey. Kömeler bir özbek mezarına, oğlu Turdarmiyada, Turdarmiya bilesiz, qırımtatarlarnıñ. Yaşlarnı, çalışma iqtidar olğanlarnı köçürmezden, halqnı köçürmezden evel episi Trudarmiya toplap aldılar. Ve şimdi oğlu Trudarmiyadan qayta, üç yıl daa keçer-keçmez, kömülgen soñ Çergey, kelse babasınıñ mezarına, babasınıñ mezarı yoq. Aslı da mezarlıq yoq. O yerde qurğanlar kömür aranları, kömür aranları tura. Aytacağım, bizim klassik şairimiz Asan Çergeyev böyle bir hayat keçirdi, böyle bir ölüm kördi, böyle bir cenaze kördi, cenazeden soñ da mezarı da qalmadı dünyada. Biz onı bugün de kene de tek böyle bir ştrih olaraq aytamız, çünki kelecekte güzelce işlense, Daa materiallar tapılır, men bellesem, pek büyük şairlerimizden biri, onı da ayrıca ögrenecekmiz. Epiñizge diqqatıñız içün teşekkürler, sağ olun. İsmail ocamızğa büyük şairimizniñ edebiy profilini çızğanı içün, qıyın ayat yolunı taqdim etkeni içün Teşekkür etemiz, sağ oluñız, bir kere daa alqışlaymız sizni. Şairimizniñ ayat yolunı añlatqan bir nağme diñleycemiz şimdi. İcracı Eskender Devletov, kompozitsiya Arabalar. Buyurıñız. kafedrasınıñ ekinci kurs studentine teşekkür etemiz. Davletov Eskender, sağ oluñız. Bizim sektsiyamıznıñ bir soñraki qonuşmacısı, tarih kafedrasınıñ doçenti Abibullayeva Dilâra İlyasovna. Ya priglaşayu следующего нашего докладчика, доцента кафедры истории Абибуллаеву Диляру Ильясовну с ее докладом Жизнь и творческая деятельность Асана Чергеева, выпускника Симферопольской татарской учительской школы. Selâm aleyküm, ürmetli musafirler, studentlerimiz! Menim çıqışım belli şairge bağışlana, Asan Çergeyevge. Сегодня мы отмечаем 140-ю годовщину талантливого крымско-татарского поэта, педагога Асана Чергеева, который родился 15 мая 1879 года в деревне Ачикеч Орского уезда в семье дворянина Мемет Бея и его жены Урие Ханым. На его воспитание большое влияние оказал его дед Булат Бей, отставной майор, участник Крымской войны 1853-1856 годов. Он именно настоял, чтобы Асан после окончания местной деревенской школы обучался не в медресе, а получил хорошее светское образование. Поэтому с 1892 года он поступает в Симферопольскую татарскую учительскую школу, где обучался до 1899 года. Я хочу остановиться на как бы, значении учебного заведения Симферопольской татарской учительской школы. Эта школа была открыта 12 декабря 1872 года для обучения рус, учителей русско-татарских министерских училищ. В течение полувека в учительской школе были воспитаны сотни крымско-татарских юношей. Появление нового типа учебного заведения в системе народного образования крымских татар имело очень важное прогрессивное значение в деле распространения светского, светского образования среди мусульман Крыма и способствовало формированию крымско-татарской интеллигенции в конце XIX – начале XX веков. Многие выпускники Симферопольской татарской учительской школы стремились к дальнейшему повышению своего образования и поступали в престижные высшие учебные заведения Российской империи и обучались также за границей. Многие из них впоследствии стали известными общественно-политическими деятелями. Ну, в частности, это был Абдурешит Медеев, Усин, Усеин Балич, э, и Сейчулил Хаттатов и так далее. Также были э, выпускники талантливыми мастерами искусства и своим творчеством значительно обогатили национальное достояние крымско-татарского народа. С этим учебным заведением связана активная работа таких известных общественно-политических деятелей из числа крымских татар, как Исмаил Гаспринский, Исмаил Муфтизаде, Саид Булгаков. Известный общественный политический деятель Исмаил Муфтизаде, он был долгие годы меценатом этой школы. И Асаид Бей Булгаков также по инициативе Исмаила Муфтизаде тоже стал меценатом этой школы. Он выделял свои деньги на э, создание кружка духового оркестра. И вот крымско-татарские юноши э, играли на э, духовых инструментах. И это как бы их было, скажем так, фишкой. Любые мероприятия, которые проходили в школе или в городе, они проходили в сопровождении именно этого духового оркестра. Наиболее из этой школы вы, вышли и стали известными учителями в татарских училищах. Это, в частности, Али Бадайнинский, Исмаил Лиманов, Абдурешит Медиев, Усеин Велибалич, Осман Заатов, ну и, конечно же, Асан Чергеев и многие-многие другие. После окончания Учительской школы Асан Чергеев возвратился в свою родную деревню и начал преподавать, а позже работал в земстве. Свою творческую деятельность Асан Чергеев начал еще во время учебы в Симферопольской татарской учительской школе. В 1899 году было опубликовано его первое поэтическое произведение «Карт Бахчаджи. Старый садовник». А в 1909 году Чергеев переехал в Симферополь и стал работать учителем. В том же году выходит его первая поэма «Эшет Мефта не сюля». Ну вот, послушай, о чем говорит покойник. Вот сейчас Исмаил Асанович об этом очень интересно рассказал. Эта поэма оказала сильное влияние на умы и сознание современников, в которой остро критиковалась политика царской России, за что автор был осужден в 1911 году и брошен в тюрьму. Но уже в 1913 году э, он попал под амнистию в честь 300-летия правления династии Романовых и был освобожден. Э, по свидетельству газеты «Терджуман» в 1913 году Асан Чергеев перевел на крымско-татарский язык книгу Исмаил Муфтизаде, э, книгу Исмаила Муфтизаде «Военная служба мусульман Крыма», Qırım musulmanlarınıñ э, askeriy hızmeti. С началом Первой мировой войны 1914 года э, Асан Чергеев был призван на фронт и до 1921 года находился в действующей армии. Находясь даже на военной службе, он продолжал свою творческую деятельность и написал большое количество стихов и поэм. В 20-е годы 20 э, века Асан Чергеев преподает в школах Крыма, в деревнях Биюк, Янкой, Алматархан, Сараликия э, и проявил себя как талантливый педагог. Много внимания уделял способным детям. И сам он очень хорошо играл на скрипке. Вот сейчас парень играл на скрипке, я как раз-таки об этом и подумала. И были опубликованы литературные произведения, как «Козяш Чешмесе», «Козяш Хан Чешмесе», «Фонтан слез», «Аджи Ислямола», «Умур Чурак», э, «Жизнь свеча» и многие другие произведения, в которых лирические мотивы переплетаются с сатирой на различные общественные явления. В 1928 году отдельными книжечками были изданы произведения Асана Чергеева, как «Tilki ve qoyan», «Лисица и заяц», «Ayvanlar ne aytalar», «Что говорят животные». В 1930-е годы Асан Чергеев, как и многие представители интеллигенции, оказался жертвой массовых репрессий. Вот тоже об этом сейчас речь шла у э, Исмаила Асановича. Со стороны властей на Чергеева началось давление. Его отстранили от преподавания в школе, лишили права голоса. Такое, такая формулировка означала, что он находился под надзором НКВД. В спешном порядке он был осужден тройкой НКВД на пять лет и отправлен в, э, в лагеря ГУЛАГа. Вернувшись из ссылки, некоторое время он не допускается до преподавания. И чтобы прокормить свою семью, он занимается различными видами деятельности. В 1937 году Асану Чергееву позволили работать учителем в школе деревни Шеек-Кой. Он любил свою профессию, был талантливейшим педагогом. И за период своей работы в этой школе он воспитал и раскрыл способности многих своих учеников. В 1944 году талантливый педагог и поэт со всем крымско-татарским народом испытал также горе депортации. Семья Чергеевых попала на Урал. Э, в невыносимых суровых условиях он работал на лесоповале. В 1946 году Асан Чергеев получил вызов из Узбекистана, города Андижана, от своих братьев. И, конечно, направляется в Узбекистан. Вот было сказано, что по пути в Узбекистан он сильно простужается, и с поезда его снимают тяжело больным. 23, год, 23 марта 1946 года он умирает в местной больнице в городе Андижан. Ну, было сказано, что неизвестно даже, где его могила. Послевоенные годы некоторые его произведения печатались в газете «Яны Дунья», «Новый мир», в книгах «Эдебият Христоматиясы», «Хрестоматия по литературе» в 1971 году и «Саадет Ичун за счастье» в 1976 году. В 1986 году в Ташкенте была издана книга стихов Чергеева «Айванлар не Айталар» с русским переводом Каликина и узбекским переводом Фархади с красочными иллюстрациями художника Заремы Трасиновой тиражом в 5000 экземпляров. В 2002 году в Симферополе эта книга была переиздана с переводом на украинский язык. В 2005 году вышла книга песенных стихов Асана Чергеева «Айванлар не Айталар» на крымско-татарском, русском и украинском языках. Музыку к стихам написал внук поэта Асан Айдерович Чергеев, кандидат искусствоведения, в настоящее время заведующий кафедрой дирижирования и вокального искусства Хочется сказать, что Асан Чергеев был автором многочисленных литературных произведений, и его поэтическое наследие составляет порядка 30 пьес, 15 поэм и множество детских стихотворений. Произведения Асана Чергеева включены в школьную программу по крымско-татарской литературе, которые актуальны, интересны и тонко отмечают многие человеческие пороки. Следует отметить, что Асан Чергеев – это был человек большого поэтического и художественного таланта. Его творчество и в наши дни заслуживает глубокого изучения и уважения. Спасибо. Диляра ocağa teşekkür etemiz. Замечательный такой профиль народного учителя, поистине народного учителя Асана Чергеева. Но поскольку было сказано о э, Айванлар не Айталар, я предлагаю послушать маленького потомка династии Чергеевых, Камилу Чергееву с, со стихами Эчке. В исполнении Камилы будет Эчке и Тавшан. Будет, Камилочка. Поаплодируем? Прекрасный перевод, э, Асан Оджа. Прекрасный перевод литературы. Нашу пленарную секцию я хочу э, дать, дать слово и продолжить э, Асану Айдеровичу Чергееву. Пожалуйста. Selâm aleyküm, ürmetli vatandaşlar. Я буду говорить на русском. Хотел бы сказать о творчестве Асана Чергеева. Замечательно нам поведал Исмаил Уча, предыдущий оратор. А я буду говорить о семейных реликвиях, о том, что сегодня впервые прозвучит. Во-первых, я хотел продемонстрировать его фотографии, которые подготовил к сегодняшнему выступлению, и сказать о нем как о человеке. Во-первых, хотел характеристику дать то, что семья гордится нашим предком, конечно, как и писателем, который внес определенную лепту в культурную жизнь нашего народа. А я хочу сказать о другом, о том, что он был патриотом и человеком беспокойным в том, что происходило в его стране, в его время. Как было сказано здесь, он родился в довольно-таки обеспеченной семье, и ему не нужно было в тюрьму попадать за какие-то, скажем так, дела. Но его тревожила судьба народа. Судьба народа. И я хочу сказать, что он своим отношением к этому, он написал Ишит Мехтане Суилею поэму, за которую он попал в тюрьму. Эта проблема, конечно, поднятая им, была всем, я думаю, крымским татарам тогда близка. И он, как поэт, выразил это стихами, выпустил эту книгу, за которую потом пострадал в будущем. Следующее его перипетие именно судьбы, то, что он пошел служить в армию во время Первой мировой войны. С 14 по 20 он находился на службе, то есть он воевал, был участником Первой мировой войны. И я тоже думаю, что его не призвали так, как вот было во время Великой Отечественной войны, поголовный призыв в армию, и как бы все э, шли на фронт, все для фронта, все для победы. Он именно принимал участие как гражданин этой страны, то есть защищал ее в тот момент от врага. Потом об этой войне много было разных мнений. Сейчас возвращаются и говорят, что Первая мировая была э, в истории тоже очень значима, но революция там ее как бы значимость перечеркнула, и о Первой мировой войне мало что говорится. Сейчас было столетие, наш Владимир Евгеньевич Поляков проводил замечательную конференцию, посвященную столетию э, этой войны, Первой мировой. И я там участвовал как внук э, нашего Асана Чергеева, который в чине поручика воевал. Следующий хочу факт сказать жизни, что вернувшись оттуда, он потерял очень много друзей, потерял однополчан. Он об этом времени рассказывал сыну Айдеру, моему отцу, когда они проживали в Добровской долине, там в селах Бират, когда проезжали в районе Марина, там вот сейчас установили памятник как бы жертвам Первой мировой. Вы знаете эти кровавые события, когда э, Красная армия ворвалась в Крым, то были огромные э, жертвы всех э, участников, скажем так, не белого движения, а остатки царской армии, они были уничтожены в Крыму в большом количестве, без никакого суда и следствия. Их расстреливали, и места эти вот вокруг Симферополя, в Севастополе, в Керчи. Это огромное количество. Сейчас к этой теме возвращаются, и очень много о ней пишут. Жертвы были просто неимоверны. Очень много было жертв. Я хочу сказать, что он пережил вот это. Он должен был уйти, в смысле, так как он был приверженцем той старой армии. Я хочу о гражданине сказать о том, что он, я читал его дело, когда его репрессировали. Его репрессировали за то, что он был белым офицером. Он пишет в своей анкете, не э, кривя душой, он пишет офицер старой армии. То есть он выполнил долг присяги. То, что он дал присягу. тому государству, которое было на тот момент, да, за которое он воевал. И он э, пишет офицер старой армии, но его причислили к белой, потому что он остался как бы в осколках этой белой гвардии. То есть выполнил честный долг свой. Вот это хотел бы сказать. Следующее, что он, он пережил в то время тоже большую душевную травму от того, что его всех товарищей э, вот в этот момент убивали. Он скрывался по лесам, по родственникам, вот как отец рассказал. Он очень тогда э, пребывал в таком состоянии. Когда ему позволили э, преподавательскую деятельность как бы продолжить, он до этого тоже преподавал в различных этих, он был очень рад этому, потому что он был очень, вот по высказываниям его учеников, я сам лично общался, вот Рахметле Зарима Алиевны, мама училась у него в Шейкое, и она э, с восторгом рассказывала о его педагогической вот деятельности. Я говорю сейчас не как о родственнике, а о том, как он, какой имел свою, свою методику преподавания, как он любил детей и к ним относился. Вот мы сейчас его цикл стихов Айван Ларня и Талар, там 22 э, четверостишия, посвященных детям, да, и у меня так вот э, получилось, что я, когда их читал, и мне музыка сама родилась. Я не композитор, но вот на эти четверостишия я положил музыку, и она только получила как бы такое распространение, когда мы издали Крыму Киргизии в 2005 году. А, очень понравилось. В детских садах, в школах, начальных и так далее. Сейчас мы, кстати, переиздаем, вот э, наша Сайда Абдрахимовна, э, руководитель медиацентра Гаспринского, она вот сейчас взялась к 140-летию переиздать э, Айванлар Няйдала. Но я дам слово Сайде Абдрахимовне. Попозже, я доведу свою речь до конца, но в конце выступления я вам дам. Теперь я хотел бы обратиться дальше. То, что его репрессировали, там было две как бы вины его в том, что он был белым офицером, это уже вина была неоспоримая. Уже расстрел он был, как бы это самое, да, мог подвергнуться. И второе, то, что он вел антигосударственную, антиобщественную работу с молодежью. Он человек был открытый очень, и он свои, э, свои мысли высказывал, высказывал ученикам, высказывал большому количеству людей. И э, в то время его вот эти неосторожные э, высказывания о том, что мечеть должна была в Бююк-Янкое быть разрушена, мулла этой мечети ратует за то, чтобы это самое. Кстати, одно из доносов на, написал на него мулла этой деревни о том, что Асан Чергеев ведет крамольные э, речи о том, чтобы эта мечеть была э, разрушена. То есть сам мулла за то, чтобы она была разрушена. А Асан Чергеев, как учитель этой деревни, он выступает против. Вот такая немножечко абсурдная ситуация, за которую он как бы... Это была его вторая статья, за которую его осудили. Там 58-я статья, антисоветская пропаганда и все такое. Я не буду в документы выдаваться, но скажу об этом. Вот, кстати, вот эта фотография Асана Чергеева, он, э, кстати, был и фотографом замечательным, он имел э, трофейную немецкий фотоаппарат в то время. И вот мы э, с Нариман Уджа посетили семью Халиловых, Альберт Халилов, вы знаете, да, Энвер Ага Халилов, который тоже учился э, и житель деревни Янкой, который сохранил фотографию, сделанную Асаном Чергеевым. Там его э, семья была. Вот мы с Нариман Уджа несколько таких экспедиций делали, одна из них э, сделана его рукой. И вот эта фотография, я считаю, тоже сделана его рукой. Здесь изображен он, его супруга Арфие Джемилева и э, первая дочь Зера, э, его первая дочь Зера. Это где-то 25-й год, потому что Зера Аламус была 24-го года рождения. Это его первый ребенок. Вот это. Дальше, кстати, это его, если говорить о его семье, он был старший в семье, 79-го года рождения. У него было три брата. Это Сулейман Эмджемас, а потом Амед и Фазыл. Из всех э, четырех братьев Фазыл тоже был известным человеком, музыкантом. Они получили музыкальное образование все. Но выделился э, Асан Чергеев тем, что он играл на скрипке. Я думаю, так что он обучался э, этому инструменту, и скрипка сопровождала его всю жизнь. Вот. И м- Фазыл Чергеев. Фазыл Чергеев, младший брат его. Дальше, дальше. Там, где за пианино. Fazıl Çergeyev умер в Андижане в 72 году, мне было 10 лет, я его помню, и одно из его главных э, достоинств, я так считаю, то, что он был первым учителем Ильяса Бакшиш. Ильяс Бакшиш в своих воспоминаниях пишет о том, что Фазыл Чергеев его был э, учителем. Здесь э, до, вой, до войны он был топером в кинотеатре, был импровизатором. Вот, кстати, он. Это уже в Андижане, где-то 62 год. Это свадьба моей Алашки. Вот. С этой стороны находится Амет Чергеев. Это э, третий его брат, который всю жизнь посвятил, вот такой тоже парадокс, он в НКВД всю жизнь проработал. И в Андижане он был в облсполкоме, заведовал каким-то отделом именно, э, то есть отношения имел к МВД. Вот такие разные братья. Один музыкант, один в НКВД служил, один был поэтом и учителем. Вот. А Сулейман Имджи есть сведения о том, что он 83 -го года был рождения, и он э, как бы тоже учительствовал. Кстати, он тоже участвовал э, в Первой мировой войне. Очень мало в архиве, я так случайно о нем сведений нашел, но как бы о нем сведений много нет, потому что он умер тоже в ссылке, семья его вот сейчас, они живут в Юкондаре. Следующий хотел факт о семье сказать, это вот нашлась фотография, например, сейчас о письме я скажу. Вот э, женскую фотографию поставьте, пожалуйста. Да. Это Базан Аламас, две было у него сестренки. Это Сайде и Зулейха. Вот это Зулейха Чергеева, таким, э, у нас не было этой фотографии. Со мной связал, сейчас вы знаете, интернет очень широкая сеть. Мне звонит э, человек с Волгограда и говорит, я правнучка Зулейхи Ханум. Чергеев. Вы какое имеете отношение к Чергееву? Я говорю, прямое, мой э, дед был Асан Чергеев. Она говорит, Зулейха Чергеева, это моя прабабушка. И она мне присылает вот эту фотографию. Понимаете, вот видите, э, это самое, она попала ко мне. Вот. Она, э, значит, с этим, э, так сказать, вот в Андижан попали три брата. Да? Одна из сестер и ее потомки были в Черчике. Сулеймана Эмджена потомки тоже были в Черчике. А Зулейха Ханум попала, замуж вышла и в Баку они э, переехали, это было еще до, до войны. Поэтому как бы связь с ней потерялась. И вот неожиданным образом, буквально год назад, это как бы э, ну, получило такое. Теперь я хотел бы сказать о письме. Письмо э, Сафтер Оджа Нагаев, вы знаете, да, нашего учителя, он э, занимался Раметле, э, творчеством Чергеева, много писал, публикации у него. И вот, э, когда я ему дал письмо, он уже был ну, болен. И он об этом письме тоже опубликовал где-то в прессе. Интересный факт. Единственные вот реликвии у нас остались в семье, это вот этот Хазанчех, о котором очень много писалось. Там много было разной информации. И мы, кстати, не думали, что там написаны стихи. Мы думали арабской вязью, никто же не владеет. Мы думали, что это дува. И оно у нас лежало, как бы, как реликвия деда. Когда я дал Исмаилу Оджа, он расшифровал эту запись с большим трудом, да, но все-таки он прочитал и дал как бы нам возможность прочитать эти стихи. Да. Теперь, что касается письма. Это написано письмом 3 ноября 1945 года. Поселок Яборково в, на Урале. В этот момент находится сын, то есть мой отец, Айдер Чергеев, находится в Гурьеве, в трудармии. И он ему пишет письмо, передает, если все письмо читать я не буду, только некоторые моменты отмечу, о том, что он через своих учеников посылает это письмо, пишет на русском языке. Вот, э, чтобы оно отец дошло. Пишет сыну. Отец пишет сыну. Да, отец пишет сын. За полгода до смерти. Вот 3 ноября 45-го, он 23 марта 46-го уже умер. И он здесь пишет, э, сожаление, э, о том, что он не хочет ехать в Среднюю Азию. Говорит, там э, условия э, хуже, как бы, чем здесь. Вот он, я удивляюсь его характеру, что он в любой ситуации оставался э, человеком высококультурным. Вот он пишет о том, что они 3 ноября готовятся к празднованию революции. 7 ноября, да, был праздник революции? И он пишет, вот мы Сейчас, говорит, готовимся к празднику, я пишу лозунги, он и хорошо рисовал, лозунги, говорит, пишу и готовлю музыкальные номера. То есть в клубе где-то, вот в этом э, Урале, на Урале где-то в каком-то селе, на лесоповале, он занимается еще вот такой просветительской деятельностью. И еще хотел обратить внимание, что вот смотрите, как его судьба перевернула все его. Он был с благородной семьи, офицером, э, все такое. А здесь он советскую власть как бы как будто бы и принял. Он пи, э, пишет лозунги, конечно же, лозунги, восхваляющие советскую власть. И это самое. То есть его вот эта ситуация, видно, уже так поломала, что он для того, чтобы прокормить семью, кстати, у него четверо детей на этот момент, да? И самый младший в этот момент, 5 лет, Алашке, который живет сейчас в Белогорске. Э, Гуляра Алашка, она родилась в 41 году. То есть вот эта семья из трех детей и супруги. Он их, чтобы как-то э, прокормить, как-то их э, спасти в это тяжелое время, он вот как бы в клубе занимается еще вот такими вещами, которые как бы э, эту семью содержат. И вот он э, пишет, что Амет и Фазыл его приглашают в Андижан, но он не очень хочет, говорит, лучше бы мы э, это самое, остались пока здесь в это нелегкое время. И говорит, но все-таки приехал, вот как рассказывал мой отец, туда приехал специальный милиционер, представляете, с Андижана. Туда месяц, наверное, ехал, чтобы эту семью перевести, сопровождающий этой семьи, как бы был представлен. И вот они ехали очень долгое время, февраль месяц, как бы он простужается, и то, что сказал Исмаил Луча, он умирает. Отец в это время находится, э, значит, в трудармии. Когда он приезжает с трудармии в 49 году, он приезжает оттуда, и он не находит могилу, потому что показывают старое узбекское кладбище, на этом месте сделали угольный склад, и э, могилу вообще сам. Я хочу сказать, обратить внимание на его удивительную судьбу. Столько перипетий, столько событий таких вот, да, на него, э, это самое, что хватило бы на несколько жизней. И вот он, э, честно говоря, прожил, прожил всего 67 лет, и столько повидав э, интересного. И, и мы, конечно, гордимся семьей за его такое творчество, как э, крымско-татарского э, поэта. И, конечно же, гордимся как своим предком, который достойную жизнь прожил. Я думаю, э, наши потомки, они будут изучать еще глубже его творчество. Вот то, что Исмаил Асанович говорит, случайно в этом в Ржевске, да, в наваленном куче литературы, он два номера э, Ватан Хадыме, и там его э, стихотворение, которое до этого не было нигде как бы известно. И я думаю, вот молодым сейчас, э, может быть, заняться этим творчеством и глубже изучать его творчество. И сейчас я хотел бы сказать, во-первых, выразить благодарность большую наш Базамову Джаларга, кто занимается его творчеством. Вот с Нариманом Дже последние месяцы мы наметили несколько таких э, экскурсий. Вот, одна из них Халиловым была, там мы фотографию Асана Сергея нашли. В его родину ездили, да, в Ши... Ой, Ши... говорю. Аджикеч, Аджикеч. Очень интересные материалы. И э, буквально несколько дней назад мы в Толстого 14 в его доме побывали, тоже открыли небольшие такие самые, но я думаю, об этом доложит Нариман. Спасибо за внимание. Вам два слова. Сайде, а то уже объявили. Сайде Абдякимовна по поводу издания вот этой книги. Знаете, я хочу сказать о чем, что э, вот студентам, э, если это интересно нам, студентам должно быть в 50-100 раз больше это интересно, потому что вы будущие исследователи. Э, и я хочу сказать, что вот судьба, жизнь также да, сводит людей, наверное, не просто так, потому что Сасан, Сасан. Айдеровичем. Вот и жизнь также свела, мы и коллеги по работе. Я бывшая студентка, я работала с Асаном Айдеровичем как концертмейстер более пяти лет. Я живу на одной площадке с его тизешкой, вот, то есть жизнь как-то так тесно. Я хочу сказать огромное спасибо вот всем э, преподавателям ocalarğa и вам, как студентам, обратить внимание на то, что э, вот Нариман ağa когда-то в свое время, когда я только выбирала, что же мне взять, какую тему для диссертации, он мне подсказал, э, давай вот, вот есть такой Тутайковский педтехникум, там вся наша интеллигенция преподавала крымско-татарская. Но, к сожалению, на тот момент не было материала, они считались утерянными, и я немножко перешла в другую тему. Но почему я это затрагиваю? Потому что Асан Чергеев преподавал в этом техникуме, буквально вот какие-то короткие сведения об этом, но он преподавал. То есть это тоже нужно об этом говорить. И хочу вам сказать, что прислушивайтесь к мнению преподавателей, своих учителей, потому что вы, вы должны внести тот вклад, который должны сделать. Хочу отметить вот это, эту книгу, это только контрольный сигнальный вариант, потому что мы с Асаном Айдеровичем в одном из разговоров, что вот будет юбилей у Асана Чергеева, нашего классика, да, можно так его назвать в крымско-татарской поэзии, народного учителя. И мне хочется, и мы, я говорю, давайте переиздадим Асан Айдерович, потому что сегодня это очень нужная литература, это очень актуально. У нас сегодня, я это уже не, много раз говорю, что у нас очень мало сегодня писателей, поэтов, которые непосредственно пишут детям. А он фактически один из первых, кто написал, кто обратился к детям, да, к детской литературе. Поэтому и э, это очень доступной форме. Здесь 22, да, и животных, и насекомых, и бабочка, и кузнечик, и лев, и э, коза, и, э, ну, то есть э, это очень актуально. Сегодня, когда у нас открываются да, мы знаем, школы, детские сады массово. У нас сегодня и национальные школы, то есть школы с двумя языками обучения, и билингвальные и группы, и билингвальные классы. Это будет просто тот вклад, который мы сделаем. У нас было очень много в этом году, 72 книги нам подали. Мы, к сожалению, по государственному заданию, по тому бюджету, который нам дают, у нас всего мы можем издать 30 книг. Ну вот все это консультативный совет определяет. И данная книга, она, несмотря на свою актуальность, к сожалению, мы ее вот так заложили на остатки. Но я планирую, в любом случае, у нас есть надежда, что у нас будет мини-типография, и как только мини-типография зайдет, первым, первой книгой, которую мы издадим за собственные средства медиацентр, это будет эта книга, которая мы будем дарить детским садам, школам, потому что это сегодня нужно. Здесь произведение, мы знаем, что у нас крымско-татарский язык сегодня государственный, здесь тем более на трех языках, крымско-татарский, русский и украинский. И я думаю, что это будет ну, просто тот вклад. Сегодня ну, просто преклоняем свои колени перед этим человеком, который, прожив очень трудную, нелегкую жизнь, легко судить, когда да, сегодняшние позиции. А то, что пережили наши предки, это ну, трудно сегодня, трудно просто даже сказать словами. Поэтому, Асан Айдерович, вам огромное спасибо, потому что написал музыку. Каждое произведение, оно отражает характер каждого да, персонажа, которому посвящен, посвящено стихотворение и музыка, и отражает именно, скажем так, детей, потому что это особо, у них маленький диапазон, им нужно особое. Поэтому Асан Айдерович все это учитывая, да, я считаю, что вот медиацентр, все, что сможет, Асан Айдерович сделает, и дружно мы э, выпустим этот сборник. Çoq sağ oluñız. Или нам подарите. Это сигнальный Это сигнальный, это сигнальный вариант. Да, мы еще работаем над ним. Да. Да. Я, э, прежде чем предоставить слово Нариману ocağa, мы прослушаем еще одну музыкальную композицию Айше Рамазанова «Ural dağı» buyuruñız. Ural dağı, Ural da dağı. Uralda dağı, Uralda dağı, Ne yüksek dağı. Yandı da yürek, Qavrıldı yürek, Qalmadı yağı. Yandı da yürek, Qavrıldı yürek, Qalmadı yağı. Ural dağı, Ural dağı, Yoqtur yağı. Ural dağı, Ural dağı, Yoqtur et yağı. Şu Qırımnıñ taş toprağı Yüregimniñ közyaşı. Şu Qırımnıñ taş toprağı Yüregimniñ közyaşı. Quvanmañız siz, yavurlar, Tatarnıñ malına. Quvanmañız siz, yavurlar, Tatarnıñ malına. Biz qaytarmız, siz qalırsız Uralnıñ dağına. Biz qaytarmız, siz qalırsız. Uralnıñ dağına. Yaş icracımız. Я хочу предоставить слово доценту нашей кафедры Нариману Абдулвапову с докладом о новых интересных находках, связанных с жизнедеятельностью Асана Чергеева. Qıymetli konferentsiya iştirakçileri, bu qısqa prezentatsiya bizim Asan beyniñ yapqan şu ekspeditsiyalarınıñ esasında yapıldı. Asılda Acı-Keç Or uyezdi, Or uyezdi, er kes belley onı belki de Ornıñ yanında. Yoq, Or uyezdi olsa da, amma Or uyezdi pek büyük edi. Bu köy bizim yanımızda buluna, 20 daqqalıq yol Aqmescitten, bu Moskva trassası boyunca Novoandreyevka degen bir köy bar, ondan buramız sağa, rica etem, a, e, mına bu haritanı mümkün yaqınlaştırmaq, tam, tam ortada, Qırımnıñ ortasında buluna bu Acı-Köç köyü, Acı-Keç köyü, tam ortasında, mına bu yerçikte, bu Aqmescit. Devam et. A, mına bu, mında güzel körmek mümkün. Mına Aqmescit, mına bu Moskva trassası, Acı-Keç. Acı-Keç. Baqıñ, demek, eski Acı-Keç bar edi. Ne zaman qurulğan bu köy, biz aytıp olamaymız. Hanlıq vaqtında endi bar edi. On doquzıncı asırda qırımtatar köyü yanında, añlaşıla, doğa, peyda ola yañı bir köy. Anda daa çoq rus, ukrain ve nemseler yerleşken ediler. Ve şimdi mına bu köy Haritonovka adınen yaşay, amma qırımtatar maallesi artıq. Yoq oldı. Devam eteyik. Mına, aha, 41 senesi, 1941 senesi, bu askeriy bir harita, askeriy haritada 41 senesine ait, mına Acı Keç kösterilgen ve yanında pek meraqlı kurgan, mezarlıq oba. Yani bu da añlaşıla, eski mezarlıq, belki de o ta yigirminci senelerge qadar, demek, daa definler yapılğan bir mezarlıq olğandır. Yani böyle bir toponim bar mında. Devam etemiz. Mına, yaqınlaşqanda, işte böyle Haritonovka adını oquymız. Köy pek balaban degil, belki 80, 80-90 bir qoranta. Onı keçemiz, yani artına keçemiz, rica etem, devam etemiz. A, bunda basmaq mümkün. Mında bir küçük video bar, Tair oca. Bar, bar. Sağ, Ğaliba böyle. Mına. Yani baqıñ, boş çöl, köyniñ, demek, bugünki Haritonovkanıñ kenarı, boş çöl, bir şey qalmadı, bir kamenolomnya bar yanında, yani bir şey qalmadı, köyden bir şey qalmadı, eski şu qırımtatar maallesinden bir şey qalmadı. Yolda kördik, bir mezarlıq bar, yolda, yanında, köyniñ yanında, anda toqtadıq, mına kiremiz mezarlıqqa, şimdi mına böyle bir pek büyük mezarlıq degil, bir hristian mezarlığı, bugüngece demek qullanıla, sağ taraftan musulman qabirleri ve artı, artı, böyle bir köresiñiz, çalılar tolu ve eski baştaşlar. Başta belledik, dedim, qırımtatar mezarlığı yoq, nemse mezarlığı eken. Ve şöyle ayrı, mına, devam et, ayrı bu skulptur şeyleri de körüne mında, yazılar almanca, kerçekten de soñ qaytıp ögrendik onı, almanlar yaşar ediler mında, soñki vaqıt, 41-nci senesine qadar latin ariflerinen 1900 senesine ait bir baştaş, mına bu baştaş bar, eşitmek tane söylerde almanlar aqqında yazıla. Yani bu o beraber yaşağan insanlar ediler. Bazıları mına, bazıları yani körüne, açılğan haberler, devam etemiz. Bu haberlerniñ arasında pek acayip bir böyle bir mezar taptıq. O, etrafında bütün hristian mezarları, etrafı hristian mezarları, amma belli olmağan bir partizanğa eykel tura. Ve 44-nci seneden beri bu eykel mında tura edi. Acayip şey. 87-nci senesi qırımtatarlar qaytıp başlağan soñ, bu belli olmağan partizannıñ adı belli oldu. Devam et. Yanında şimdi mına böyle tablo yerleştirildi, İlyasov Asan. Bu, bu pek acayip bir tarih. Ya olar bile ediler bu qırımtatar olğanını, ya bilmey ediler bu qırımtatar olğanı ve 87 senesi qomşu köyden bir partizan olğanı, yani unikal bir, unikal bir misaldir. Devam etemiz. Şimdi sağ taraftan qırımtatar mezarlığı, bugünki qırımtatar mezarlığı, amma bizni meraqlandırğan ne edi? Bugünki mezarlıqlarda mutlaqa, bugünki qırımtatar mezarlıqlarında, musulman mezarlarda, mutlaqa şu köyniñ bir yerinde taşlar, bir şeyler çıqsa, arap ariflerinen, olarnı mezarlıqqa taşıylar. Ve tam biz beklegenimiz kibi oldı. Devam et. Mına böyle bir, bir, bir yapı tura mında ve onıñ bir köşesinde biz onı tekrar çıqardıq, böyle bir taş taptıq. Yani bizni meraqlandıra edi, Asan Çergeyevniñ babası, belki de qartbabası, bütün soy-sopu, anaları, olar mında yaşay ediler, mında da vefat ettiler yigirminci senelerde. Belkim olardan bir şeyler qalğandır, belkim baş taşları, belkim qurğan binaları. Mına böyle bir taş çıqtı, körüne edi, o qullanıldı, qurucılıq vaqtında qullanılğan edi, mında tsement izleri, biz onı temizledik, devam et, temizledik, i temizlengen soñ pek güzel oquldı. Sahibül hayrat vel hasenat Ahmed Şa, Amet Şa, mırza, Hacı Sali mırzanıñ oğlu dep yazısı. Yani bütün sözler oquldı, mırza. Baqıñız, Asan Çergeyev mırza, belli mırzalardan. Asan Çergeyevniñ. Anası, anası Bulgakovlardan edi, belli Sultan hanım Bulgakova. Yani eki bu mırza hanı birleşti Asan Çergeyevde ve bu da başta belli, belki olarğa bir alâqası bar, Asan Çergeyevlerge. Şimdi da añlaşılmay, çünki bu Acı Salih kim olğanı añlaşılmay. Senesi bar, 1299. A, nasıl? Bu baştaş degil. Bu taş köstere ki, bir yapı yapılğan, köpürmi, çeşmemi, evmi, ve bunı yapqan işte bu adam. Añladıñız? Bu baştaş degil. Sahibül hayrat vel hasenat, yani bu güzel ve hayırlı işni yapqan işte bu adam. Ne olğanı añlaşılmay. Kim olğanı şimdilik tam añlaşılmay. Senesi 1299, bu 1881 senesidir. Yani Asan Çergeyev şu köyde eki yaşta olğanda mına bu yapı yapılğan edi. Bu taş bütün köyden o zamanda qalğan bir yekâne bir nasıl? Artefakt. Kerçekten pek qıymetli bir artefakt. Begim de kerçekten de olarnıñ ailesine ait olğan. Devam eteyik. Qomşu köyde, Novoandreyevkada tanış olduq anda bizim vatandaşlarımıznen, mına böyle bir skver şu ğalebenen bağlı ve kösterdi adam bizge, böyle bir taşçıqnı kösterdi. Cağamamuş köyden bizim qaramanımız bu Üzeir ağa Abduramanov ve bizim insanlarımız qoydılar bu taşnı. Şimdi demek baqıñız, bu belli olmağan partizanlar, Sovet Birligi qaramanları. Ve 44 senesi. Yani episi manalı böyle şeyler. Soñ, yani bu köyden ğayrı da 1909 senesi köçe Asan Çergeyev, demek, şeerde de alalar, satın alalar, ya ev quralar. Mında o oquy, a, ondan evel de, ondan evel o oquğan edi Stuş, Aqmescit ocalar mektebinde. Bu bina saqlandı. Mına yüzlernen eñ meşur qırımtatarlarnıñ, ziyalılarnıñ, Seytcelil Hatatovlar, Reşit Mediyevler, Yaya Şerfedinovlar, Üsein Baliçler, Üsein Şamil Tohtarğazılar, olar işte mında. Ondan soñra bu binada daa üç bizim oquv yurtumız bulundı. Bu feldşersko-akuşerskiy tehnikum, qırımtatar, tatar tehnikumı, soñ meşur nümüneviy doquz yıllıq mektep ve daa bir oquv yurtu bar edi. Yani mından Sabriye Recepovalar ve daa nice Reşit Muratlar bu binada oqudılar, nevbette kelse. Mına bu tarafı, işte bu qapudan kirile, Amdi Giraybaylar, nice-nice Asman Aqçoqraqlılar, episi mında ders bere ve çalışlar. Aqmescitte böyle bir yer degim yoqtır. Bu qadar küçük bir azbarda yüzlernen bizim eñ meşur ziyalılarımız bulunsın. 70 yıldan ziyade bu bina qırımtatar tasili içün hızmet etti. Devam eteyik. Mına bu 1900... Nariman oca, Yefremova mı bu soqağı? Da, Volodarskoye Yefremova. Volodarskoye Yefremova. Şimdi de anda mektep, Zlabada mektebi buluna. Yani barmaq mümkün. Mına bu barılacaq bir yer olsa, bir öyle yerler çoq mında, mutlaqa anda barılmalı. Çünki yüzlernen eñ qıymetli insanlarımız. Şimdi bu resim 1906 senesi yapılğan. Setar adı edi, terlikçini biz mında köremiz. Amma işte Asan Çergeyev oquğan vaqıtta, añlaşıla, tam böyle bir sıfatta olarnıñ uniforması edi, olarnıñ ocaları ve ilâhre. Müftizade Dilâra hanımnıñ şimdi añlatqanı, işte bu mektep, bu mektep. Devam etemiz. Pek meraqlı bir fakt. Demek, 1909 senesi Asan Çergeyev kele ve mında ev ya ala, ya özü qura bu evni. Bu ev saqlandı. Tolstogo, o vaqıt Grafa Tolstogo soqağı edi, bizim elimizde şimdi 1914 senesiniñ bütün Aqmescitniñ evleriniñ soqaqme-soqaq cedveli bar, arhiv materialları on dörtünci senesiniñ. Yani saibi kim, evniñ nomerası kim ve başqa böyle hususiyetler. Ekincini ve üçüncisini açamız Grafa Tolstogo soqağını nevbetteki. Baqıñız, Grafa Tolstogo, yaqınlaştırsaq, on dörtünci ev, Çergeyev Asan bey. Yani iç bir şübe artıq qalmay, kerçekten de bu adreste, ve şübe de yoq edi zaten. Mına İsmail ocanıñ qolunda dokumentler, o endi apske atılğanda, bütün bu deloda bu Tolstogo 14, Tolstogo 14 bar. Devam eteyik. Biz bardıq bu Tolstogo 14. Bu evni çoq, çoqtan bileler soy-sop, tap altmışıncı senelerden beri emceleri ve daa nice torunları ep onı ziyaret ete ediler. Şimdi mına gorispolkom yanında, bu sağ taraftan gorispolkom qala, mına böyle balaban eki qatlı mükemmel bir evdir. Şimdi anda ekinci, ekinci slaydda, yani ofisler çalışa, qırımtatarlar da çalışa, bizge yardımcı oldılar, nevbetteki, biz mına bu, ah, eski, bu, bu, bular endi yañıdan Boyalanğan ve ilâhre, a bu tam bir eski sıfatnı saqlağan bir köşeçigi bar. Devam et. Ortadan mına Asan ağamız, andan tanış olğan bir bizim semetdeşimiz, yardımcı oldılar. Kirdik biz azbarğa, azbarğa. Mına bu azbarnıñ içinde, içinden yapılğan fotolar, tam taşlar, baqıñız. O zamandan, yani bu taşlardan Asan Çergiyevler, bütün onıñ, demek, yaqınları yürgen ediler. Böyle bir eki qatlı farqlı binalar. Bir qaç qoranta yaşay, devam etemiz. Bir qorantanen tanış oldıq, olar da meraqlanıp, biraz şübelenip, internetke kireler, anda da köreler, dosta o ondur. Yani bir şübe qalmadı. Bu hanım da bizge yardımcı oldı, o, o qırımtatarı. Bir keden dedi, ya, ebet, bilemiz. Bular da bir keldi, yımşadılar, bizge ep yardım eteler, devam ete. Balaban mağaz. On metrolıq bir teren mağaz, onı da kösterdiler, içine de bardıq, belki bir şeyler tapılır dep. Devam etemiz. Bu mağaznen pek meraqlı bir tarih bar, amma vaqıt yoq. Devam etemiz. Devam etemiz. Mına, daa bir qaç slayd bar. Bu yaş tatar yazıları. Bilemiz, Noman Çelebicihanlar, Abibulla Odabaşlar, Cafer Seydametler Türkiyede oquylar ve on bir, on eki senesi olar çıqaralar mına bu cıyıntıqnı. Bu cıyıntıqta Asan Çergeyevniñ Taqdir poeması, yani o mında özü yaşay, amma Türkiyede bu cıyıntıqta Noman Çelebicihannıñ, anda Bekir Çobanzadeniñ, Abibulla Odabaşnıñ eserlerinen beraber Taqdir poeması çıqa. Bu birinci kere Taqdir çıqqan edi. Devam eteyik. Mına, bizim elimizde atta onıñ bazı saifeleri de bar, Asan Qırımlı Hasan Mırza Çergeyev dep onıñ tam tolu adı da bar. Devam etemiz. İsmail Müftizadeni çoq añaylar. On üç senesi Müftizadeniñ eserini o tercime ete ve şimdi biz añlaymız ne içün tercime etken edi. Çünki dedesi, qart dedesi, bular episi şu bizim Qırım Qırım eskadronınıñ ofitserleri ediler. Devam eteyik. Mına bu Qırım Qırım polkunıñ, ondan soñra bilemiz, Qurultay vaqtında bu endi şey Qurultaynıñ askeriy küçlerine çevrilgen edi. 9 senesi qurulğan edi bu eki qatlı bina, Ofitserskoye sobraniye. O şimdi saqlandı, saqlandı ve biz er kün onıñ yanından keçemiz. Nevbetteki slayd, mına bu bina. Kalinina bazardan yuqarı ketkende, mına birinci bina körüngen, bütün marşrutkalardan onıñ yanından, yani fasadta keçemiz onıñ soqağına, mına bu yerçikten keçemiz onıñ yanından. Devam. Cafer Seydametlernen, nice adamlarnen bağlı bu bina. 17 senesi Millet gazetasında Asan Çergeyevniñ adı keçe, o özü poruçik, Amma Qurultay va Qurultayğa azırlıq olğan vaqıtta o mında kele ve mında atta böyle şeyler azırlay, programmalar öz eserlerinden böyle sanalaştıra bir şeyler, Millet gazetasında bular basıla edi. Bu binanı bilemiz. Bu bina, işte, Numan Çelebicihannıñ bulunğan on yedinci, on sekizinci senesi, Şu cümleden Millet gazetası çıqqan binasıdır. Devam etemiz. Millet gazetasınıñ logotipi. Mına bu Millet gazetası, 17 senesi, 27 iyül, 23 iyül nomerinde çıqqan edi onıñ aqqında material. Devam etemiz. Daa bir, daa bir gazeta, logotip, Yeşil adada. Kene de onıñ eserleri çıqa edi bu gazette. Devam etemiz. Bu yañı, jurnalda. Yañı dünya meşur gazetamız, mında da onıñ eserleri basıla edi. Devam etemiz yaqınca. Mına da onıñ Yañı dünyanıñ. Bu meraqlı foto, bu Alma Tarhan köyü. 25 senesi yañılmasam, ve Alma Tarhanğa yollaylar bunı. Ve bu internetten çıqqan bir foto, internetten. Kimler olğanını bilmeymiz, amma köylüler, Alma Tarhannıñ köylüleri. Yani Asan Çergeyev şu köyde o vaqıt, şu yılı bulunğan bir levha. Baş, başladıq qıdırmağa. Da tapamadıq. Soñ aqlımızğa ne keldi? O bekim özü bu fotoapparat başında tura. Bekim onıñ yapqan fotolardandır. Amma bu halq Asan Çergeyevni körgen, onıñ qolunda ders alğan bu balaçıqlar, iç şübesiz, bu fakt. Devam etemiz. Zeynep Lümanova, daa yaş qızçıq, mektepte oquğanda, meşur bizim yırcımız, Saraylı Hıyatta Asan Çergeyev ders bergende, oña ders bere, kim? Asan Çergeyev. Hatırlavlarda. Hatırlavlarda, işte bu şeylerni oquymız. Men mektepke birinci sınıfqa barğanda, köyümizde Asan Çergeyev bu sovhoz Krasnıy, Sarayönü, ya, mına, bugünki Aqmescitniñ kenarı. Asan ocam, Asan Çergeyev degen oca bar edi. Asan ocam köyümizde eñ bilgili adam ve oca olğan. Soñundan bildim, o pomeşçik oğlu eken, babası olarnı oqutqan. Babası aqqında da, Memet bey aqqında da aytmaq kerek, çünki Memet bey o endi Stuşta oquğan edi. O endi ilk talebelerden edi Stuşnı. Bitirdi ve Acıkeçte ocalıq yapa edi ve Asan, añlaşıla, onıñ qolunda ders alğan edi. Yani mında tek Asannı degil de, babasını da oca olaraq añmalımız. Ocam kemane çala edi, soñki ders er vaqıt yır dersi ola edi. Soñ mende yırğa aveslik körip, o, demek, başqa sınıflarnı yır derslerge de çağıra edi. Soñ o keçe Subhideki, mına bu Krılovadaki on ekinci meşur mektebine keçe. Devam etemiz. Şeyhköy, daa bir soñki, soñki şeyler, slaydlar. Soñki yıllarnı cenkten evel o, meşur Şeyhköyde ders bere edi. Şeyhköyde, mına Zarema hanım babañızğa ders bere edi. İşte bu, anañızğa, anañızğa. E, e, mına bu Şeyhköyde 28 senesi pek meşur bir camisi tura edi. Pek meşur, qubbeli cami, tekiye, başta o hafızlar mektebi kibi açılğan edi. Açılış, qurulış senesi 1358 senesi. Altın Orda vaqtında Osman ağalar, çoqraqlar barğan ediler, bu fotonı yapqan ediler ve Osman ağa onıñ aqqında maqale bastırğan edi. Devam et. Atta böyle bir yazısı da bar edi. Mına bu yazıda o 1358 senesi qurulğanı aqqında aytıla. Devam etemiz. Şimdi köyden aman-aman bir şey qalmadı. Tek, tek çölde mına bu, bu binanıñ, bu caminiñ mına böyle qalımtıları. Bir oba, harabe, tek mihrap tarafı. Tek mihrabı qaldı ve soñki resim. Bu soñki resim oldı. Nice ğayıplarğa oğradıq, amma mihraplarımız tura. Ve tarafnı köstere. Barılacaq, dua etilecek, çalışılacaq taraflarnı köstere. Bunen men bitirmek ister edim. Sağ oluñız. Çoq-çoq sağ oluñız. Pek güzel malümatlar bergeniñiz içün. Sayğılı ocalarımız, sayğılı talebelerimiz, bizim sektsiyalarımıznıñ devamı, çünki plenar sektsiyamız bu yerde bite, sektsiyalarımıznıñ devamı saat on eki buçuqta olacaq. Şimdi ise men bütün ocalarımıznı kafedramızğa bir filcan qavege davet etem. Biznen olğanıñız içün bu plenar sektsiyamızda çoq-çoq sağ oluñız. İnşallah, üyleden soñra körüşecemiz.